Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportsiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkorik Sportsimi takuss. Kalaallit Nunaat taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assamik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnerit 28-issaata pinissaanut anguniulluni unammisaqattaarnerni malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisaqattaarnerit Mexicomi illoqarfissuarmi Mexico Citymi pisut malinnaaffigivugut. Unammineq pissanganarluinnartoq malinnaaffigisarput tassaavoq kalaallit aamma Mexicomiut unamminerat. Uani unamminermi kalaallit finalimut anguniassagunik piumasaqaat ataasiinnatuaq naammassiniartussaavaat, tassalu ajugaaneq. Naligiinnarpata Mexico finalimut angutissaaq. Tassa immaqa arlalinnik tupaallaatigineqartumik Mexico unamminermi siullermi Cubamut ajugaanikuuvoq. Moolerpaalunnik, muminnermi moolinik pingasunik kinguaqqareerlutik mumereernermi arsarluarnikuupput. Taamaattumik mumereernermi aamma kalaallit Mexico aallartitsippallaarnaveersaaqqissaartariaqarpaat. Taavalu aamma kisianni qujanartumik isuata tungaaniittut periarfissarsillattaanerat, ukua tunuata tungaani kalaallit arsartui kisimik isumalluutaanatik. Kisianni taakku eqqumaffigineqarnerat najoqqutaralugu arsap tunioraannikkut isuata tungaanut apuunneqartarnera pingaartumik Archibald Lennartip iluatsittaqattaarpaa tallimaraassutigalugu. Minik Dahl Høegh aamma tallimaraarpoq. Taavalu marloraarlutik Pele Lynge aamma Akutaani Kreutzmann, Inuk Olsen aamma Milan Olsen tamarmik ataaseraarput. Isak Olsen aamma pingaarutilinnik annaassillattaavoq. Suu. Tassalu Mexico Cityminngaanniit piareernissaat utaqqiinnarparput. Tassa una semifinalitut taasariaqarpoq unammineq, pissanganartorujussuuvoq kalaallit siuartarlutik, kinguartarlutik, siuaqqittarlutik, qujanartumik muminnermi tassa taanna mooli ataaseq naammattoq, finalimut angunnissamut siuaqqassutigivaat. Pissanganartorujussuuvoq immikkoortup aappaa taanna oqaatigisattut, siuaqqanerput una attatiinnartariaqarparput. Finalimut angunniassagutta sisamanngorpat finalit ingerlanneqalernissaannik. Tassa una unammineq sioqqullugu USA aamma Cuba unammipput. Tassani unamminermi USA 32-raarluni ajugaavoq. Cubamiut 28-raartut, tassani ukua unammisut aallartinnissaminnut piareerput. Mumereernermi Mexicomiut siulliullutik arsamik aallartitsisuussapput. Taanna aatsaannguaq unammineq eqqaasat Amerikamiut Cuballu unamminerat, tassa Amerikamiut qulakkeerneqarnikuuaat finalimut angunnissartik taanna unammineq sioqqullugu. Aallartipput. Mexicomiut nummer 4-rtaat unamminermi siuliini saatitsilluartartoq Arturo Sandoval taanna aallartillualaraluartoq qujanartumik straffemik uniornermi kingorna, ja, nakkaallappasikkami taavalu uniullattaalerluni taamaaginnallaqqunaqaaq. Aamma aalisarippoq una nummer 23 kiatilik Fernando Rodriguez. Mexicomiut qeqqani arsamik tunioraasaat arsaq katappaat, taamaalillutik kalaallit aallaqqaataaniit tunioraanneq ingerlassinnaallugu. Aqqaluk Sørensen, Maxwell Frederiksen maannakkut isersimatinneqarpoq, maannalu aniartorluni Minik Dahl Høegh isertinneqassammat. Aamma Inuk Olsen anivoq Miki Heilmannilu iserluni. Taavalu Milan Olsen maannakkut titarnerup killinganiitinneqarpoq. Angissutsimiut Mexicomiunut animmillerluarsinnaasorujussuuvoq Milan Olsen. Aqqalu Sandgren. Ja. Torrassuaq Aqqalu Pajuk. Kalaallit. Målinik marlunnik siuarpugut. 17-15. Qaa aammalu. Tassa Mexicomiut assersuinerat qeqqaniittorujussuugami taanna. Aamma takuarput immikkoortumi siullermi sinai inissaqarnerup nalinginnaasuminngaanniit. Una sakassineq sakkortoorujussuanngikkaluarpoq. Imaluunniit illersuinermut taama naliliinerpugut. Mexicomi periarfissarsiorput. Qanu Sørensen sassajaarpallaarluni qaangertikkami. Ja. Taamaattumik Mexico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Straffi ataaseq iluatsinngitsoornikuuaat. Inuk Højgaardip isernerata kingorna strafferluni isertitseriartuusoq. Akunnattoq tamatumuuna Josef Frederiksen straffemi isersimasussanngorlugu isertinneqarpoq. Ai. Ala. Iluatsingajappaa. Ja. Kisianni kalaallit målimik ataatsimik suli siuarsimapput. Suli finalimut anguteqqaagut. Suu. Kisianni neriuppugut pissanganarpallaanngitsumik kalaallillu ajugaanerannik kinguneqartumik una. Ja. Unammineq naammassiartuaarumaartoq. Unngila målerpaalugaluarunik. Suu. Aamma meerannartik iluatsinngitsoorpaat. Assiliis malinnaanngitsoorpoq. Mexicomiullu isertitseqqipput, taamaalilluni unammisut naligiilerput tamarmik suttunerarlutik. Assut målimik marlunnik kingaleraluarneq sekunderpassuunngitsut imaluunniit minutserpassuunngitsut iluanni allanngorasaartarpoq uani unamminermi. Minutaallu isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittuusoq asserluarpaa. Nuannertumik aamma uani kukkupput. Ulapippallaarpoorlutik. Eqqumiitsorujussuarmik tunniuteriaraluarmiuk. Nummer 44 kiatilik Maxwell Frederiksen, taavalu arsamik tigussoq Aqqalu Sandgreen maannakkut isersimatinneqarput. Tassami eqqaallattaarparput 2200 meter qatsissusilimmi arsarput. Taamaattumik arsartut pingaarutillit qasuersaartinneqarnissamut periarfissinneqartarnissaat pisariaqarpoq. Ja. Periarfissarujussuugaluarpoq aatsaannguaq Maxwell Frederiksenip isertitseriarnissaq, kisianni aamma målimiittuat Mexicomiut aallartilluaraangamik assiilluaqattaartarami. Miki Heilmann isertitsivoq, torrak Miki Heilmann. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Angivallaannginnami målimiittuat taamatut soorlu Mikitap ungasianik sinaatigut iserteriarsinnaagaanni inersinneqarsinnaagami. Mexicomiut rundgangerlutik periarfissarsiorniarnerminnik aallartitsipput iluatsinnaguli. Qujanartumik målequlaappaat. Aana suli inissaqarpoq. Ja. Inuk Olsen, Milan Olsenimut, Milan Olsen isertitsivoq. Kalaallit målinik marlunnik siuarput. Torrak. Tassani utinngitsoornera taama. Sukkasuumik sassaqataanissamut aamma iluatsinngitsoorpaat qujanartumik. Qaa ulapilersaarniarlik ajunngilaq periarfissavissunnginnissaa, periarfissavinnginnissaa. Utaqqilluarpallaarnagu taamatut iluatsilluarpallaanngitsumik Mexicomiut misiliisaqattaarniarlik. Minik Dahl Høegh maannakkut iseqqippoq. Qaa, målit pingasut siuarsinnaavugut. Eqqissiallaataassaqaat kisianni Måli pingasunik siuaraluarluni eqqissivallaarnaveersaarnissaa aamma mianersuutassarujussuussaaq. Minik Dahl Høegh periarfissarsiorpoq. Archibald strafferlutik isertitseriartussanngorput, arpariarfissaata tungaanut tummartoqarmat minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqassanersoq imaluunniit aappaluttuussanersoq dommerit oqaloqatigeeqqaalaariarlutik ajannguussersornera malillugu arpaffissaata tungaanut tummariarsimammat. Tassa straffemik kinguneqartinneqarpoq minutsinillu marlunni anisitaanermik kinguneqartinneqarluni. Kalaallit måli pingasunik siuarnissaminnut maannakkut periarfissaqarput. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Minik Dahl Høegh torrallavillugu. 20-17. Qaa, tatinnarsiuk taanna. Mexicomiut aamma ataatsimik anisitaasertaqarput. Taamaalilluni aamma maannakkut målimiittortik anisippaat. Periarfissaqarpoq. Arsaq pissarsiarisinnaagaanni målinik nequnngitsumik aamma iserteriarnissaanut. Assersuisut utaqqilluinnartariaqarput. Mexicomiut ulapilersuunnguugaluaqattaaramik. Ungasianiit aamma isilikkaluarpaat. Una Isak Olsen, ja. Assiilluinnarpoq Isak Olsen. Isak-pajuk. Assiilluaqattaarpoq. Inali. Saaluarpaa aamma. Saaluarpaa. Aamma sukkasuumik. Uterluannginnerani. Sukkasuumeernissaa Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Yes, Aqqalu. Isernermini iserteriakkani marluk tamaasa iluatsillugit isertitsisarpoq, taamaalillutik kalaallit målinik pingasunik siuarsimaqqilerput. 21-aarlutik Mexicomiut 18-eraartut. Taakku sinaaniit inissami atorluanerit ingerlatiinnarsinnaagutsigit målerpaalunni aamma immikkoortup aappaani pissarsissutigisinnaavagut. Ja. Isak Olsen. Aamma. Torrak. Aamma. Aamma. Torrallavittaqattaarpaa Isak. Maxwell Frederiksen. Appakaatilernerani tigummisaavallaarsimasoq dommeri, ja, ussersorpoq. Taamalu strafferluni isertitseriartoqartussanngorluni. Straffe ataaseq iluatsinngitsoornikuuaat. Isak kissaqqajami. Tamatumuuna nummer 2, Luis Avalos. Strafferluni isertitseriartinneqassaaq. Aamma Isak. Aa, straffeqaleqiuk Isak. Joo. Iluatsinngilaat. Stolpe. Ajunngilaq aamma taanna assileqataaguni. Annaassinertut najorneqartarpoq. Ja. Unioraluarpaguluunniit målmandip annaassineratut tamakkua kisitsisinut ilanngunneqartarput. Ja. Måli sisamat siuarsinnaavugut. Miki Heilmann, ja, yes. 22-18. Sukkasuumillu saassussinikkut Mexicomiut isertitsipput. Arsartumik ataatsimik kalaallit ikinnerulaaramik taamaattumik. Ja. Isuata tungerpiaaninngaanniit Mexicomiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsipput. Nuka Pilu Heilmann aamma iserpoq. Angujumisulli arsarluartiginiassasoq. Ilumut. Miki ullumikkut assorsuaq arsarluarpoq. Archibald Lennert. Aamma isertillugu, torrak. Archibald suli uani unamminermi isertitseriarnermini tigaarunanngilaq. Siusippallaarujussuarmik periarfissannguinngitsoq suli Mexicomiut qujanartumik isertitseriaraluarnerminni iluatsitsinngillat. Qaa tallimmerlugit, ja, målit siuaqqassutaasut. Tassa silataani sulilluaramik sinaaniittut inissaqaqattaarput aammalu silataaniit periarfissanikkaangamik aamma atorluartarlugit. Mika Heilmann. Nuka Heilmann. Aamma isertillugu, jaa, torrak. Angajuata nukkani tikissimaneqanngitsoq niva. Aportaarput. Aportaarput. Mexicomiut ulapilersooqqapput, ja, qujanartumik isertitsipallakkusunnermik. Milan Olsen assiilluarnermini assani peqiimiallalaarlugit. Nammagisimaarneq takutilaarpaa. Tassa immikkoortup aappaa aallartilluarparput. Assut. Taamaaginnarluaqqunaqaaq, minutsit aqqanillit ingerlareerput mumereernermi. Mika Heilmann, Nuka Heilmann, Nick Dahl Høegh. Nuka Heilmann iserteriakkani iluatsinngilaa. Ja, qujanartumik ulapikkami. Suu. Mexicomiut. Misilittagartunermigut Minik Dahl Høegh eqqissititsilaarallarpoq, ja, periarfissaavinngimmat. Ja. Qujanartumik tassa. Minutsit 12 sinnilaarlugit ingerlareerput. Mumereernermi kalaallit målinik tallimanik siuaqqapput. Aamma. Mika Heilmann. Mika Heilmann. Arsaq. Ja. Yes. Torrak. Siuarlualaarput måli arfinillit. Team timeout, Mexico. Aajuku. Napeersipput. Ja. Assartuutigigaakkunarpulluunniit Mexicomiut. Ajunngilaq. Ajorinngilarput. 25-19. Minutsit 12 ingerlareerput. Mumereernermi kisitsisit isigisagut ajunngilluinnaqqissaarput. Ilumut. Easy Tap nalaani. Ja. Kisitsit pingaartumik. Aamma bonusisisarsimapput aajuku. Ja, taama taallaqqavoq. Assorsuaq immikkoortup aappaa aallartilluarpaat kalaallit. Suu. Aamma qujanartumik Mexicomiut assorsuaq ulapikkamik saassussinerit tamapajaavisa arsaq annaasaqattaaramikku maannakkut. Ajorinngiinnarparput. Qeqqaninngaanniit Mexico arsamik aallartitsissaaq. Dommerit siggarput. Taamalu unammineq maannakkut ingerlaqqippoq. Mexicomiut periarfissarsiorput. Imaanngaatsiarli taamatut saassussipput ilaa. Suu. Unali iluatsillugu. Ingerlaannaq kalaallit sukkasuumik siumut aallarussipput, periarfissaqarporlu aamma. Milan Olsen aamma isertillugu torrak. Milan Olsenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Inissilluannginnerani sukkasuumik arsaq aallartipallariarlugu saassussineq kinguneqarluarpoq. Tassa kisitsisit taamaatsillugit kalaallit finalimut anguteqqagallarput. Ajugaaneq taamaallaat finalimut angussutigisinnaavaat kukkupput. Taamaattumik kalaallit arsamik aallartitsisinnaanngortinneqarlutik. Minutsit 13-it ingerlareerput mumereernermi. Assorsuaq suleqatigilluarput Minillu Miki Heilmannilu, Nuka Heilmannilu saassussinerni kingullerni. Periarfissaq utaqqilluarlugillu, atorluarlugillu. Aqqalu Sandgreen. Kingumut tunniutilaaginnarallarlugu. Miki Heilmann. Målimiittuusoq assorsuaq uani assiilluarpoq, kisianni Miki appakaalluavissoraluarpoq. Ja. Assut. Pikkoriffigaa aamma tassa. Taamatut iserteriarniartuusaarsinnarlugu qaangeriasaarneq. Kisianni aamma målimiittuat pikkorissukasiuvoq taanna nassuerutigisariaqarparput. Taamaappoq. Kisimi nippaqqippoq Mexicominngaanniit. Minutserpaalunngorpaat isertitsinnginnersoreerlutik. Mexicomiut isertitseqqipput. Målilli nikingassutaasut suli tallimaapput. Minutsit tallimat 15-it. Amigaataapput. Amigaataapput. Kisianni minutsit tallimat kingulliit kalaallit ajunngivissumik arsarput. Mika Heilmann. Isumatungerpiaanut Aqqalu Sandgreenimut, dommerip tallinikivipppaa. Målimiittuusoq aamma assiilluarpoq. Nukippassuit Mika Heilmannip atornikuugamiuk immaassinnaavoq anersaartulaarnissaq tusariaqartikkaa, minutsit marlussuit imaluunniit pingasut sisamat anersaartulaareeruni piareertoriaannaavoq, taakani anersaartorpoq. Ja. Seeqqunik patilaarlugit. Tassa qanorluunniit formiitsigaluaruni una qatsissumiinneq allaanerujussuusarami. Qularnanmiut akornattoorpoq. Niorpaat. Niorpaat. Eqqissillutik tunniuterusaartariaqarput. Mika Heilmann taaka aniartorpoq. Uani immikkoortumi. Maxwell Frederiksen. Uani immikkoortumi. Suu, suli akutaanut takunngilarput naluara. Suu. Qatimiin. Aap, tassa ila asseeriarnermini muminnissaq sioqqullugu annerpasikkami. Kisianni qujanartumik annerusumik kalaallit arsarnermikkut taanna maluginngilaat. Mika Pilu Heilmann periarfissarsiorniarnermini tiguneqarpoq. Eqqissivallaarneruersaartariaqarput, suli minutsit 13-it sinnerlugit amigaataapput. Minik Dahl Høegh aamma målit uniorput, kalaallit isertitsinnginnersulerput maannakkut. Qujanartumilli suli målinik tallimanik siuaqqallutik. Målit nikingassutaasut ikinnerulersinnaveersaartariaqarput. Mexicomiut suli ulapittorujussuupput. Periarfissarsiorput qanormita titarnerup killinganut, tamatta umuuna asserluarpaat. Titarnerup killinganiittuat Sergio Sanchez arpariarfissaa asserluaramikku. Tigumminiinnanngikkaluarlugu taanna aamma qularnanngilaq eqqartorsimassavaat qanoq unitseriarneqarsinnaanersoq. Unamminerni siuliini periarfissarsiorluartarami. Kisianni aamma qasujaannerpaarsuugunannginnami. Ja. Allaappallaarpoq taanna. Ja. Sioqqullugu. Kalaallit ilungersortorujussuupput assersuinerminni. Ajunngivissumik assersuipput. Dommerip tallinik kiveqqavaa. Isak Olsen aamma asserpaa. Tamatumuuna isertittariaqarpoq, isertitsinnginnersornerat sivisuallaalerami, isikkamik arsaq attorneqarpoq, piaarinngilaq, taamaattumik minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaanani. Qassiuillit kalaallit aallartippaat. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput. Archibald Lennert. Aamma. Isertitsivoq Archibald assut ullumikkut nuannerpoq isigalugu periarfissinneqaraangami atorluaqattaarluni arfineq aappassaa isertitsisoq. Taamaasillutik kalaallit målinik tallimanik siuarsimaqqilerput. Minutsit 11 amigaataapput nammineq naammassinissaanut. Illu arfiniliullutik nikingassutaasut. Assersuisut inissilluaqqapput. Aamma imaassinnaavarput Mexicomiut qasulernerat maannakkut sunniutilersoq. Aamma periarfissannguinngitsoq misiliigaluarnerat iluatsigani. Uniorpaat qujanartumik. Tassa finaali tikka. Taamaappoq. Tipigik. Qaa, aamma iserteqqilaarlugu ataasinnguarlu. Minutsit 10 missiliuinnarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kalaallit ajugaagunik VM-imut anguniunnermi sisamanngorpat finalertoqarnissaanut angutissapput. Minik Dahl Høegh arsaq sapagippaa. Attoqqissakkaluarpaa. Ja. Isak Olsenip. Kisianni arsaq iserpoq. Taamaasilluni Mexico 22-eerarpoq. Kalaallit 27-eerartut. Inoqangaatsiarami aamma kiangaatsiassagamik unammiffia taamaammat arsaq aamma pujatsinnissaa ilimanarsigami. Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann. Isertinneqartut allassimaffiat. Iluarsimasoq. Taakku Mexicomiut 22-eraannguatsiarput. Miliortorput. Immaqa pissanganarmat aamma. Suu. Malinnaatitsivallaannginnami. Aajuna iluarsivaat tassa Mexico 22-eerarput, kalaallit 27. 27-eqasut. Ja. Qeqqaninngaanniit Mexicomiut arsaq aallartittussaarpasippaat. Straffeqqussanngorsitaasimarpasippoq tupinnartorujussuuvoq taanna. Ja. Aajuna minutsit 20. Qulingiluat amilaarlugit amigaataapput. Mexico isertitsivoq. 23-eerarluni. Taanna straffe tupinnartorujussuuvoq. Allaat naliliisimagunarpoq takunngisatsinnik. Suu. Aamma assiliiviup ataasiinnaanerani takusinnaasagut. Ja. Killeqaramik Mikiaq Heilmann isersimakkalerpoq. Asoorsaarluni. Unamminerup naammassiartornerani isaateqarput Mika Heilmannip arsarluaannavinnissaa. Qaluk Sørensen. Minik. Aap. Archibald Lennert. Aamma. Aamma. Kakkaak. Taakani assorsuaq. Arfineq-pingajussaa. Archibald Lennert isertitsivoq. Torrak. Uanili aamma ajunngivissumik Mexicomiut isertitsillutik assersuinermi piareeqqalluartoqannginnera atorluarlugu. Målit nikiassutaasut taamaasillutik sisamaannanngoqqipput, minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Unamminerup naammassiartornerani Mexico qaninnerulersinnaveersaaqqissaartariaqarpoq. Ja. Målit sisamat suli qulakkeerinninnerunngillat minutsit, ja, taama amerlatigisut amigaataalerneranni. Malik Andersen isertitsinngilaq. Qujanartumik ungasianinngaanniit iserteriagaq iluatsinneqanngilaq. Ja. Målinniittoq anisillugu kalaallit Misiligaluaruma naluara ataatsimik anisitaasimasortaqarsimanersut. Taamaappasippoq. Taamaappasippoq. Tassani strafferneranni immaqa. Aap. 28-24, suli siuaqqavugut, måli sisamat. Miki Heilmann isertitseqqippoq. Minutsit pingasut sisamat anersaartulaarluni piareerluaqqereerpoq. Måli eqqissiallannaqisoq. Assut. Qujanarujussuaq, Miki. Tullinnguup forsvarimi unitsinnissaa. Kalaallit 29-raarput erniinnaq. Ja. Naallassimasoq iluarsiumaarpaat. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataapput. Ajunngivissumik assaraluarpaat. Qujanartumik minutsini marlunni anisitaasutaanngilaq. Kalaallit målinik tallimanik suli siuaqqapput. Isiginaq. Isiginaq. Qujanartumik. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaat, yes. Nikorfasorpaat takunngisigut. Aamma aappoq. Iserteqqeqalugu. Assut qungujulutippaatigut ullumikkut. Aap. Aamma nukippassuarnik Artipaa Lennert atuinikuusoq. Aamma inuttaata pisariaqartigunagaanik maannakkut anisimatinneqarpoq. Aqqaluk Sørensen. Miki Heilmann aamma isertitseqqippoq. Arsarluartorujussuuvoq uani unamminermi. Allaat arsarluarnerpaatut toqqaasoqartuuppat piukkunnarluartut ilagivaat. Ilaana. Mikilu Arkipaalilu ullumikkut assut. Målit arfinillit minutsit tallimaajunnaarneranni. Qaa, taamatuinnaq. Målinik arfinilinnik kalaallit siuaqqapput, minutsit sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sakattaaneq sakkortoorujussuanngikkaluarpoq. Ja. Dommerit naliliisarneri frikastinngortartut eqqumaginallattaalaaraluarput. Kisianni unamminerup taamatut inissisimaneranut imatut sunniutilinnik kukkunerujussuarnik takunngilagut qujanartumik. Mexicomiut arsaq kataqqippaat. Iserteqqissinnaagutsigu qulakkeerpajaarsinnaassavarput. Suu, minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Finalertorsinnaassapput. Suu. Unamminermi. Ajunngilaq, tunioraallutik periarfissavinngornissaat utaqqiniarlutik. Aappi. Minik Dahlhøj isertitsivoq. Tassa soorlu ila. Taama oqartariaqarpugut, ja. Qujanartumik. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataalerneranni kalaallit målinik arfineq-marlunnik siuarput anguneqarsinnaajunnaarunarput. Tassa finale sisamanngorpat nalunaaqutaq qulingiluanut USA-mut. Qujanartumik pissanganarpallaanngitsumik. Ja. Unammineq naammassiartorpoq. Naligiimmersulermata ernumaammersarnarsileraluarami pissangatitaarujussuarnerup kingorneranik soorlu ippassaq Cubamut unamminermi. Taamaappoq, taamaattumik aamma aajuku team timeouterput Mexicomiut, kalaallit aakakku nuannaartorujussuullutik aamma anillakkiartorput. Apinnga nalunaaqutaq minutsit pingasut sekundillu qulingiluat taamaallaat amigaataapput. Målit arfineq-marluk, naa, angusinnaanngilaat. Naamik. Håndboldimi pisoqariasaartaraluarpoq kisianni taamarsuanngitsoq. Suu. Allaat Mexicomiut nipaarutigaarmata nipaat aatsaat nuuqqikkaluarput. Tassa qaasinnaapput naammassipassinni. pissarsiarfigisussaavaat. Taava tassa sisamanngorpat alimaaqqitaq arfineq-marlunut 15-iinnarmut unammissapput Mexico aamma Cuba. Taakku naammassereerpata nalunaaqutaq qulingiluanut finalemi unammissapput kalaallit aamma USA. Tassanilu ajugaasut kisimik finalimut, VM-imut angussinnaallutik. Qilanaarnaq. Joo. Kalaallit nalunngilaat suut iluarsisariaqarlugit USA-mut unammeqqaarnerminninngaanniit. Akanna kalaallit sungiusaasuat aamma ilungersoqataavoq. Kisiannili Mexicomiut isertitsipput arsallit aallartinniarnerani nukannguteqanngivipput. Ja. Aamma tamanna pisariaqanngilaq. Unammineq iluaq taamatut ulluni kingullerni pissanganarujussuaqataanngitsoq. Markus Frederiksen. Heilmann, Aqqalu Sørensen. Periarfissaq utaqqilluarpaat kalaallit. Tassa sekundit ingerlarujoorniarlik taamatut ajunngilaq. Ilaana. Ajorneqarsinnaajunnaarput. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu. Taamaallaat amigaataavoq finalimut angunnerup nuannaarutiginissaanut. Taamaappoq. Isertitseqqipput Mexicomiut. 26-raartik. Aappi nalunaaqutarsuaq nuitsiarpoq. Tassa minutsi ataaseq missiliinnarlugu amigaataavoq kalaallit nuanneqarsinnaajunnaarput. Finale qulakkeerpaat kisianni aqqutaa pissanganartoqarpallaaluatsiarpoq. Taamaappoq. Qujanartumik ullumikkut qularnaatsumik ingerlalluarput. Nuka Pilu Heilmann arsaq kaavisilluarlugu isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nå. Poraap Mexicomioq. Archibald Lennartip asserluaramiuk takanna nuannaartorujussuuvoq. Taamaappoq. Aamma arsarluaqaaq ullumikkut. Ilaana. Isertitai maannamut arfineq-pingasuusut qujamasuutigeqaagut. Assut. Periarfissat arfineq-pingasut, målit arfineq-pingasut. Taamaappoq. Imminut tuimigut tallaakuttoorniarli aamma ilissi taamaasiussaannarsivaat. Sekundit kingulliit. Unammineq naammassisoq nalunaarutigalugu siggartaqaliivippoq. Aajukulu tassa kalaallit ajugaapput. Femmiliortorput qeqqanut. Femmiliulaassagaluarpoq, nuannattut kalaallit takuniassavagut. Meqaam pakatsinermut. Ila. Kikka. Sakutinngianngilaagut. Ja. Nuannattut taamalu takorusutsigigut. Taamaappoq tassa finalimut angupput. Aakakkua kalaallit arsartui imminnut peqitaarput. Sapaatiummat USA-mut ajorsarnerup kingorna pakatsisimaqalutik imminnut qaqiteqqipput. Suu. Tassa kalaallit 32-raarlutik ajugaapput. Mexico 26-raartoq. Finale allaanerusuaannarpoq målerpaalunnik, sapaatiummat kalaallit USA-mut ajorsaraluartut finale allaanerujuaannarmat neriooqaagut sisamanngorpat nalunaaqutaq qulingiluanut unamminermi aallartittussami kalaallit USA-mut unammillerluarnerujumaartut. Ullumikkut aallakaatitsinerput taamaalilluni naammassivarput, qujanaq malinnaaqatigigatsigut. Qujanartumik. SM-ik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqareerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Kalaallit ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.